Shalom, mejuah-juah perpulungen Tuhan, i ja pe kita ringan, toto arapen kami kerina kita lit i bas sehat mejuah-juah. Ope denga kita megiken Kata Dibata i bas rema wari enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. Kekelengen si rehna i dur Kam nari, Tuhan, si ngarak-ngarak kegeluhen kami, bambai kami pe ngasup ngataken bujur man baNdu, dingen erpengendes ku Kam, sebab ate kami megiken KataNdu. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas wari enda, ibuat erpalasken kitab Johanes 1 ayat 14, bagenda Kata Dibata. Kata e enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si ibereken Dibata man baNa erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal. Anak e ncidahken lias ate ras kai si benar kerna Bapa e. Kekelengen ni Tuhan, kegeluhen si idalani kita tentu la terlepas hubungenta ras kalak si deban, perlu kal kita kehadiren kalak si deban i bas kegeluhenta. Lit sada hal si harus ipergermetken kita dingen metenget kita, maka i bas tengah-tengah perkembangan jaman si genduari enda, mbue relasi hanya sebatas layar. Kai ertina, kekelengen ni Tuhan? Misalna, bagi media sosial, si teridah mbue postingan-postingan, nterem ka kalak si nge-like-sa postingan e. Tapi adi ngerana kerna kepedulian ras pe kehadirenna e, ise si nge-like e, langa bo tentu kerina e banci hadir ku tengah-tengah kegeluhenta lako ncidahken kepedulian ras kekelengen e. E makana uga kita ncibalken dirinta i bas paksa enda, gelah banci min kita sebagai pelaku si maba kehadiren si bermakna man kalak si deban. Erlajar kita arah Kata Dibata i bas wari enda. I ja ituriken i je, kekelengen ni Tuhan, ikataken ndai, Kata e enggo jadi manusia. Kata e si nimaksudken e mekap Yesus Kristus. Sieteh kal uga ngaruhna Yesus Kristus hadir reh ku tengah-tengah doni enda, nggeluh ras-ras i bas doni enda ras manusia. Idah kita uga kekelengen si icidahkenNa, labo ngenca terjeng kekelengen, rikut pe kebenaren kerna kekelengen e icidahkenNa i bas kegeluhen kita selaku kalak si erkiniteken enggo ndatken berita e, sieteh kal uga kekelengen Dibata. E makana erlajar kita i bas paksa enda tentu jadi sada pernungen si mbages kal man banta. Uga nge makna kehadiren Yesus i bas kegeluhen si tep-tep wari iakuken kita Ia sebagai Tuhan dan Juru Selamat man banta? Sudahkah kekelengen i bas diri Yesus Kristus si nialoken kita e sicidahken arah tengah-tengah orat geluhta, arah perbahanen, pengerana, cara rukurta, ncidahken orat geluh selaku ngawan perpulungen si ngasup mabai kemulian Dibata i bas kegeluhenta? Atau hanya terjeng pengakun kita kerna kekelengen Yesus e, tapi kalak si nterem labo ietehna dingen igejapna makna kehadiren dirinta e? E makana perlu kal sipelajari enda alu payo dingen bages ate Tuhan, gelahna i bas wari enda si jadi perayakenta, e me jadilah min bas dirinta orat geluh selaku ngawan perpulungen si ngasup ncidahken budaya nggeluh si mehuli. Apakah kita selaku orang yang berbudaya dan beradat, mbue kal hal-hal si banci ibahan kita i bas kegeluhenta, tanda kita nggeluh i bas Kata Dibata e, kehadiren Yesus e lit i bas kita, babai kita nerangi kegeluhen i tengah-tengah doni enda. Dibata si mpengasup kita makeken KataNa. Amin. Ras kita ertoto, ertoto kita. Enggo ialoken kami KataNdu, Tuhan. Erlajar kami arah kehadirenNdu ku tengah-tengah doni enda, mbue kal ngaruh kehadirenNdu e i bas kegeluhen kami kerina anak-anakNdu. E maka ajari kami, Tuhan, i bas kami ngaloken KataNdu, gelah kehadiren kami pe banci min ernanam man kalak si nterem, teridah arah orat nggeluh, perbahanen si mehuli, budaya si mehuli, lit i bas diri kami pribadi lepas pribadi, si enggo iterangi Kata Dibata, mpengasup kami ncidahkensa guna kemulian Tuhan kerina. I bas Yesus kami ertoto. Amin.